Shalom, horas madihita damang dainang akadongan saha porsiao di dia pehita maringanam, paju pamusia di jam jepek alai maripola. Adalah sobinari tahun hata di depata jumolo hita martangiang. Depata Jehovah para rohana sumurung, mulai ate matuhan di pasa rohana di manugut ni ariod di padongan yomu. Naing tumani hon hatam hami. Ukap rohado pikiran nami asa takas hatam marurat jalmar parbuye. Di bagasa Yesus Kristus martanya kami. Amin. Dita saluhukna hatani depata dihita di bagasa sadario tarsorak di 2 Samuel bidu 22 ayat 7 songonom madidok disi. Debata do partano batu aku. Marhapo satu ibana do au. Lobu-lobuku do hotaduk ni partu aku. Parodingon dingoku do hot hapurusaku. Si partupak diau ibana palua au sian uhum gogo ido ianggo sahana. Dita saluhukna ia hata ni si dauton ima ede pujian ala dihilala ibana padonganion ni debata di bagasa nguluna. Dangalani guguna, dangalani pikiranna, dangalani malona ubai bui saluhukna dialo ibana akamusu naroma na hobi ibana. Alai tung alani padonganion ni debata, tung alani pangurupion ni debata ro dihilala ibana di bagasa nguluna ubai bui ibana manaluhun akamusuna. Dangalani guguna. Boy ditaluhon ibana aka marporang do talak Palestin do na asing nai na naing mamunu ibana mamusa ibana mangagohon hosana ido benna di pasahati bana di puji-puji tu debata madok ibana partano batuan haposan di au lobu-lobuku taduk ni partoku parodingo-dingaku do haporusaku si partu pakau saluhu nai di pasahati bana ala dihilalai bana do pangaramotion ni debata. Jehovah do partano batu do haposa do haporusanna. Daktuk gogona daktuk pikirana alai holan debata sabindo nari pangasahon. Hata ni debata madok Jehovah do marporang homo kopamu asa hohom hamu. Labatanna Jehovah do na marporang na makoko pita na madongani hita asal tapasahat tu ibana tu debata saluhuna aka na taharupi di bagasa nguluton di odi hodo hita ido benna gabe ibana partano batuatta ibana lubu-lubutta ibana taduk ni partuota alani akadamang dainang di bagasan nguluton godang jolma na mangasahun pikiran na mangasahun gogona na mangasahun hamaloan diripu do boi gogona diripu do boi pikiran hapidang boi jaladang hola sahoti jol mana songoni na seta pangasahun pikiratta mangadu pisaluna ido benna pasahat masaluhuna tu debata Jehovah. Serahkan semuanya. Jangan engkau tidak menyerahkan tu debata ahana dia rupi ahana tarupi di bagasa nguluton ibana do partano batuatta ibana do rongatta ibana do hapurusata buasa pula ganggu rohatta tu debata taira ma si Daud bodo dialo si Goliat ala di bata do partano batuanna taira ma boido ditaluhon akamusu ala debata nama dongani taira ma boy do malua bangsa Israel ala ni pangaramotion ni debata maralohon rajaon ni Firauni nama buan hureta nama buan akka podang lahoma Musa nasida alai talu do nasida holan ala ni pangaramotion ni debata malua do nasida ala ni i tahatidak koma di bagasa nguluton debata do dongata partano batuatta unang ganggu hita tapasaha ma saluhuna asa diurupi didongani hita di bagasa nguluton tuhat tamadongani hita amin martanyang mahita
Ade Tuhan de bata para siruan sumuru molate di hatam nau kutangau kami. Marurat jalan marperbui mahatami. Asa ho hapurusan dok pertano batuan nami. Di bagasa Yesus Kristus martanya kami. Asiruam sak malum ham. Amin.